Taulahon ma i dohot denggan. Sahali nai di hamu amanami dohot inanami. Parjolo tabereng jo di acara C, ucapan selamat sambil menyanyikan nomor Buku Kidung Jemaat nomor 424 ayat 1 dan 3. Itu dua ayat. Di hamu amanami dohot inanami, annon dilanjuthon ma annon muse dengan paduan suara L.Posce HKBP Kramat Jati melalui YouTube. Jadi hanya dua ayat, dilanjutkan dengan koor nanti di saat ucapan selamat kita maju ke depan. I ma songon boaboa di hita, di hamu amanami dohot inanami. Sahali nai muse paingotonnami do tongtong, tetap kita jaga jarak, tetap pakai masker. Mauliate ma di sesuai protokol kesehatan naung binahen pamarenta di hita, tarlumobi di tongatonga ni hurianta HKBP Pasar Minggu. Kepada calon pengantin dengan orang tua, kami persilakan masuk, dan kepada Bapak Ibu Saudara yang hadir saat ini di ibadah ini, kami undang untuk berdiri di tempat. No more talk of darkness, forget these wide-eyed fears. I'm near, nothing can harm you. My words will warm and calm you. Let me be your freedom. Let daylight dry your tears. I'm here with you, beside you, to guard you and to guide you. Say you love me every waking moment. Tie my hand, we talk of summertime. Say you need me, with you now and always. Promise me that all you say is true. That's all I ask of you. Let me be your shelter. Let me be your light. You're safe. No one will find you. Your fears are far behind you. All I want is freedom, a world with no more nights, and you always beside me to hold me and to hide me. Dan Mundur ma hamu amanami dohot inanami. Share with me one love, one lifetime. Let me lead you from your solitude. Say you need me, with you here beside you. Anywhere you go, let me go too. and that's all I ask of thee. So share with me one love, one lifetime. Say the word and I will follow you. Share each day with me, each night, each morning. Say you love me. You know I do. Love me, that's all I ask of you. Anywhere you go, let me go too. Love me, that's all I ask of you. Hupasahat hami ma acara on tu Amang Pandita S. Simanjuntak na manguluhon pamasumasuon anak dohot boru ni huria i. Mauliate ma. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, kita akan masuk ke dalam ibadah pemberkatan nikah pada hari ini. Saudara Joshua Silitonga dan Veni Asela. Kita berdoa dalam hati kita masing-masing. Amin. Kita puji Tuhan dari Kidung Jemaat nomor 3 ayat 1 dan 2. Kami puji dengan riang Engkau, Allah yang besar, bagai bunga terima siang, hati kami pun mekar. Kabut dosa dan derita, kebimbangan telah lenyap, sumber suka yang abadi, beri sinar-Mu menyerang. Kau memberi, Kau mengampuni, Kau limpahkan rahmat-Mu, sumber air hidup riang, lautan kasih dan restu, yang mau hidup dalam kasih, Kau jadikan milik-Mu, agar kami menyayangi, meneladan kasih-Mu. Di dalam nama Allah Bapa dan Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Amin. Ya Tuhan Allah kami yang di sorga, Engkaulah yang menetapkan perkawinan itu. Engkau melihat kedua saudara kami ini yang bermaksud melangsungkan perkawinan mereka. Mereka datang memohon berkat-Mu. Sertai dan berkatilah mereka dengan kasih sayang-Mu. Isilah kehidupan mereka dengan Roh Kudus, agar perkawinan mereka ini senantiasa penuh damai dari permulaan hingga akhirnya. Dengarlah doa dan permohonan kami ini karena kasih sayang-Mu kepada kami. Amin. Jemaat kami persilahkan duduk. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Firman Tuhan yang menjadi khotbah, hata ni Tuhanta, parsaoranta, laos paborhathon ianakhonta dison tu pardongan saripeon nasida. Firman Tuhan yang menjadi amanat untuk memberangkatkan saudara berdua untuk memasuki rumah tangga yang baru. Saya ambil dari kitab Yohanes pasal 13 ayat 35. Beginilah firman Tuhan. Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-murid-Ku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi. Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-murid-Ku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi. Apala sian on ma tandaon ni halak hamu saluhutna, hamu siseanku, molo masihaholongan hamu. Demikian firman Tuhan. Huria ni Tuhanta, hamu angka dongan sahaporseaon, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Setiap orang, setiap instansi, setiap lembaga di mana seseorang bekerja, tentu memiliki ciri atau identitas tersendiri. Kalau dilihat contohnya rambutnya pendek, lalu orang akan berkata, "Ah, mungkin dia seorang polisi. Atau mungkin dia seorang tentara." Kalau dilihat dia memakai baju seragam seorang suatu perusahaan atau instansi, tentu seseorang berkata, "Wah, karejo di kantor bupati do huroha ibana." Banyak tanda-tanda atau ciri yang menandakan siapa dia. Dalam kekristenan juga banyak yang menjadi tanda atau ciri-ciri. Mungkin dia membuat kata shalom di rumahnya. Atau mungkin dia membuat anting-antingnya dengan tanda salib. Atau mungkin dia akan membuat kalungnya dari salib. Dan lain sebagainya. Itulah tanda-tanda yang kelihatan. Semua itu kita sebut dengan tanda-tanda lahiriah. Tanda-tanda yang kelihatan dari luar. Yang walaupun tanda-tanda lahiriah itu, tanda-tanda yang kelihatan itu belum tentu memperlihatkan identitas yang sebenarnya, yang seutuhnya. Saya yakin semua orang Kristen, siapa pun dia, pasti ada sesuatu hal di rumahnya menunjukkan suatu tanda bahwa dia adalah pengikut Kristus. Minimal dia punya Alkitab, buku nyanyian, atau mungkin minimal dia memiliki satu kalender gereja. Adong do di jabunta i angka inang? Adong do? Di jabu ni ise ma na so adong nuaeng patuduhon na halak Kristen ibana, ndang adong tanda-tanda. Adong do songon i sada rumah tangga, nanggo manang aha ndang adong tarida di jabuna i paboa na halak Kristen ibana. Kalender ni gareja pe ndang adong, almanakna ndang adong, buku endena ndang adong, Alkitabna ndang adong. Atau apa? Tapi saya yakin kita semua punya ciri di rumah, pertanda kita pengikut Kristus. Itu tanda yang kelihatan. Pentingkah itu? Penting. Porlu do iboto halak hita halak Kristen? Porlu. Pentingkah semua itu? Perlu. Persoalannya, tidak selamanya tanda yang kelihatan, tanda-tanda lahiriah itu memperlihatkan keaslian kita. Boi do ibereng jolma burju sasahalak. Baik. Na burju ninna. Dia aja nggak banyak ngomong kok. Burju ia ninna. Seseorang dinyatakan baik, dia nggak banyak ngomong itu. Ndak mau ini itu. Dia itu baik inna. Hape iboto hamu do. Molo halak Batak antong olo do marhahamaranggi, oto dohot loak. Hape ala na oto do antong umbaen sai hohom. Hape didok ibana na burju. Tidak jaminan tanda-tanda yang kelihatan itu menunjukkan identitas kita yang sebenarnya. Tidak. Ndang jaminan i. Kalau kita melihat setiap orang hanya dari kulit luar, mungkin dunia ini tidak akan pernah mengalami kekacauan. Dunia ini tidak akan pernah mengalami persoalan, pertikaian, demonstrasi, dan lain-lain sebagainya. Kalau kita melihat dari kulit luar, mungkin setiap rumah tangga tidak akan pernah mengalami persoalan dan pertikaian. Anggo mamereng bagak ni angka hita jolma on, molo binereng nian rupa ni sada ina, amang boru ni raja do ra inang i ninna roha. Burju do ra inang an. Burju hian do ra i tu amantana inna, hape holan nengnengi do amanta i. Mulai manogot sahat tu botari, tiada henti-hentinya terus istrinya merepet dengan suaminya. Anggo mamereng rupana nian, boru ni raja ma i, na burju ma i, na tongan ma i, pengayom ma i. Hape boi do i jabuna asing. Hurushon na marebet inanta i, mulai manogot sahat tu botari, ndang hea ndang marebet. Alai molo kaluar ibana tu luar, senyumnya minta ampun. Nuaeng on kan godang do amanta senyum tu inanta ni halak, molo pajumpang, horas amang, senyum. Alai tu inantana ibana ndang hea olo senyum. Atau sebaliknya, seorang istri tidak pernah senyum dengan suami, tapi dia selalu senyum dengan orang lain. Anggo mamereng senyumna i nian, na burju ma ra i jabu i. Pasti baik dengan anak-anaknya, dengan istrinya, dengan suaminya. Ai molo binereng ibana i luar, tanda-tanda lahiriah yang kelihatan, dia cukup baik, cantik, indah, ramah menyapa orang. Tapi mungkin dia di rumah, atik so tarpodom be amanta i manang inanta i dibaen amanta i. Entahnya tidak bisa dia tidur dalam rumahnya. Oleh sebab itu, amang inang, tanda-tanda yang kelihatan di luar itu tidak menunjukkan identitas yang seutuhnya. Siapa kita? Tidak. Tumagon ma kariting bohi niba on, alai sabutulna na lambok roha. I do umbahen adong umpasa Batak i. Risi-risi hata ni jolma, sambung hamu jo, adong dope hamu boto hata Batak, risi-risi hata ni jolma. I ma, malo dope hamu hape marhata Batak. Pikir ndang iboto hamu be. Risi-risi hata ni jolma, lamot-lamot hata ni begu. Memang lembut kali iblis itu. Lembut, menawan, menggoda. Kita dibuat terlena. Itulah kulit luar. Lebih bagus kita tunjukkan siapa kamu. Siapa dirimu? Siapa identitasmu? Daripada kita membuat sepertinya kita itu, ini, itu dari kulit luar itu sendiri. Firman Tuhan hari ini, amang inang. Apala sian on ma tandaon ni halak hamu siseanku, molo masihaholongan hamu. Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-murid-Ku, jikalau kamu saling mengasihi. Kasih adalah identitas murni pengikut Kristus. Kalau kita baca dalam 1 Korintus 13, amang inang, di situ kelihatan tu aha ma homo sude portibi on anggo so adong do di ahu holong ni roha. Tu aha ma adong di ahu on molo so adong huhaholongi donganku. Tudoshon angka onggang na marhuolol do ahu, inna molo di hata Batak. Itu ibarat songon na paburnang-burnang diri do i. Kalau kita menyatakan kita sebagai pengikut Kristus, tapi tidak di dalamnya ada kasih itu yang sebenarnya, sama seperti kasih Kristus yang mengorbankan dirinya kepada dunia ini dan kehidupan kita ini, sama sekali itu bohong dan bukan identitas yang sebenarnya. Yesus menyampaikan ini. Ketika Yesus akan menghadapi kematian, Dia akan diperhadapkan kepada ancaman dan persoalan, dan salah satu dari murid Yesus itu tidak lama setelah perikop ini mengkhianati Dia, yaitu, ise do tahe na mengkhianati? Judas. Lalu Yesus melihat sudah murid ini, sudah yang bersama-sama selalu dengan Tuhan, sama-sama melayani selalu dengan Tuhan, berjalan selalu dengan Tuhan, makan selalu bersama dengan Tuhan Yesus, minum selalu bersama dengan Tuhan Yesus. Tapi Yesus telah melihat mereka, siapa mereka sebenarnya. Bahkan sang juru bicara Tuhan Yesus Kristus itu sendiri, seperti Petrus, ketika dia diperhadapkan dengan orang-orang Yahudi yang telah menganiaya Tuhan Yesus, bahkan dia menyangkal, "Ndang hutanda i." Lalu Yesus berkata, itulah nats ini. Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-Ku jika, molo masihaholongan hamu. Ternyata mereka tercerai-berai. Bapak, Ibu, saudara-saudara, kadang kita berbicara tentang kasih ini enak. Tapi selalu saya katakan, bukan seenak mengatakan kasih itu, melakukan kasih yang sebenarnya. Molo halak Batak, adong hian do ende ciptahon, ndang huboto ise manciptahon i. Holong ma taban mangalap holong. HMH. I ma holong di hita. Ro ho tu pestangku, ba ro ahu tu pestam. Gabe ro ma muse pencipta lagu, molo sinuan hansang, hansang do na tubu. I do tahe ende i? I do. Molo sinuan na denggan, sai na denggan do. Antar i dope suhat-suhatna di hita. Sebenarnya bukan itu patron. Ciri orang Kristen itu sebenarnya bukan harus diminta, tapi dia memang harus berbuat dan memberi tanpa diminta orang lain. Sahat do i sahat tu parpestaan. Sipata ndang adil ngolu on. Marpesta ma sada pejabat. Tarsongon on rupani pangoli anak manang pamuli boru. Las so igokkon pe iba ala ni biar iba tusi, ndang igokkon, ndang diundang, kita tidak diundang, laho do iba. Binahen muse amplop tumpak niba. Dipasahat. Sudah orang besar, sudah memiliki, sudah seharusnya memberi, justru kita harus memberi lagi. I do jotjot hudok, sasintongna molo marpesta angka halak paradongan, sabotulna holan mangallangi nama iba sian i, ndang pola sitompahan i. Alai molo marpesta dongan na pogos, tor balga-balga ma ibaen tumpakna. Itu yang sebenarnya. Bagi identitas kekristenan kita sebenarnya, karena kasih itu adalah kasih agape, agape itu adalah sama seperti kasih Kristus mengasihi dunia ini, mengasihi manusia, dia tidak pernah memperhitungkan bahkan nyawanya sekalipun. Dohot mudarna i diusehon, itu cerminan kasih. Artinya kasih adalah betul-betul mengabdikan diri, memberi perhatian, berkorban bagi orang lain, berkorban perasaan, bukan hanya materi. Kalau dikatakan Yesus mengorbankan nyawanya, jiwanya, tubuhnya, berarti kasih itu tidak memperhitungkan sampai di mana yang kita berbuat terhadap orang lain. Ndang sietong-etongon na binaen. Ai molo tajalo hombar tu na taetong i, na tabaen i, ingkon jalonta sian ibana, aha be paintion sian Tuhan i. Harus begitu konsep berpikir. Apalagi yang kita tunggu dari Tuhan kalau toh sudah kita menerima semua balasan itu dari dunia ini. Apalagi yang kita tunggu-tunggu dari Tuhan kalau toh kita telah menerima imbalan dari apa yang kita harapkan di sini. Cerminan kita adalah kasih itu memberi dan berkorban. Ndang holan sinadongan na didok nai sian amang, bukan hanya uang yang disebut di situ, bukan hanya materinya, tapi mengorbankan hati, pikiran, jiwa, memberikan perhatian kepada orang lain, memperhatikan satu dengan yang lain. Di era pandemi ini, di masa ni bondil on, butuh perhatian do sude jolma. Ndang holan perhatian bantuan secara kebutuhan, tapi perhatian, sapaan juga, dukungan moral juga. Semua saling membutuhkan. Makanya selalu kita katakan, kita tidak bisa membuat orang lain tertawa, jangan membuat orang lain menangis. Itu adalah kasih. Tidak ada pembalasan istilah kejahatan dalam kasih. Tapi betul-betul mengasihi, mengorbankan perasaan dan pikiran dan memerdekakan setiap orang sama seperti Kristus memerdekakan kita. Yang kedua, rupa kalau dikatakan kasih, itulah tanda atau ciri kita sebagai orang percaya. Kalau Yesus mengatakan itu kepada murid-muridnya, apala sian on ma tanda ni halak hamu saluhutna, hamu siseanku, molo, jika engkau saling mengasihi. Yang kedua, bagaimana rupanya kasih ini? Bagaimana rupanya kalau kita sudah hidup di dalam kasih itu? Molo dihaholongi ho donganmu, molo dipatuduhon ho holongmu tu portibi on, tu sude angka halak na asing, manang ise pe i, lalu mahua ho ro hita? Lalu kita menjadi bagaimana? Tentu hanya satu jawaban. Barang siapa yang membuat kepada anak kecil ini, didok Tuhan Jesus do i, manang ise hamu mambahen sahalak tu anggingku na metmet on, na mambahen na tu ahu do i, itu adalah berbuat sama-Ku. Jika engkau melakukan tindakan sekecil apa pun memperlihatkan kasih kepada sesama orang lain, itu adalah berbuat kepada Tuhan. Tentu jika kita berbuat kepada Tuhan, apa yang kita harapkan dari Tuhan? Tuhan akan menjawab itu. Mungkin Dia akan mendengar doa-doamu. Mungkin Tuhan akan memberikan apa yang engkau inginkan tanpa engkau minta dari Tuhanmu. Mungkin Dia akan menyertaimu di mana engkau berada dan di mana pekerjaanmu. Tuhan yang tahu itu. Karena barang siapa yang melakukan itu, dia adalah sama dengan melakukan kepada Tuhan. Itu makanya dalam Kolose 3 ayat 23 dikatakan, "Apa pun yang kau perbuat itu, perbuatlah itu sama seperti kepada Tuhan, bukan kepada manusia." I ma ra dohononku tu hamu na dua ate, si Joshua. Sebenarnya ndang jamita be hamu. Felicia ya, Feni. Nga dua hali hamu konseling. Nga konseling hamu di Kramat Jati ya. Kemarin konseling dengan saya. Nga bagas di hamu anggo taringot tu parrumatanggaon. Saya menanya kemarin sudah berapa lama pacaran? 2 tahun. 1 tahun berapa hari? 365 kali 2 berapa? Hah? 700 berapa? Ya. 730 ya? 330, 730 hari. Selama 730 hari itu berapa kali telah kalian bertemu? Ndang boi be ra ingot hamu ate, alani godang nga. Udah pasti banyak dong. Nga leleng mardongan 730 ari. Iya. Kalau jalan kaki itu, ya udah bisa kita sampai di apa? Dari sini ke Toba. Artinya begini. Yang pasti, kalian kan karena saling mengasihi. Entah itu kemarin saya tanya karena apa, bagus-bagusnya jawaban kalian. Apa jawabanmu tahe, Boru Silaban? Ramah, baik. Iya. Apa jawabanmu kemarin, Amang? Pengertian. Tabo do na berhubungan di hamu. Saling memahami dan karena pengertian. Tapi saya bukan menakut-nakuti. Saya juga dulu pacaran loh. Lalu saya tidak pernah marah di depan pacarku. Loh, kalau saya marah kan saya kan pasti ditinggal. Iya. Dan saya kan berusaha membuat hatinya senang. Iya. Mungkin kalian di kota ini makan pizza, diajak makan pizza, apalah, burger lah, molo di hami antong ndang adong i. Di huta nami kan, molo Siantar iba paling go martabak bunggali. I do, martabak kuling. Iya, olat ni do adong antong isi kampung keliling Siantar kan. I do. Minimal itu. Saya tidak pernah menunjukkan saya itu marah. Nang pe nga sogo roha niba, tinamunihon do. Konsep berpacaran kadang begitu. Berusaha kita membuat hati dia senang dan mencintai kita. Artinya, pasti ada masih yang tersembunyi. Pasti. Holan kulit luar i do i. Holan mulai hamu Saya terangkan kemarin dalam konsep kehidupan berumah tangga bagi orang Batak. Orang Batak itu paling lama 1 bulan di rumah orang tuanya. 1 bulan ngelilingi. Jadi rumah kita di kampung sana dulu orang Batak kan punya panggung, ada dapurnya, ada ruang tamunya, lalu dapur itu langsung diolak do i, disekat. Dikasih piring dua, cangkir dua, satu kualinya, majae ma goarna i, nion borasmu. Mandiri ma. 1 bulan paling lama. Mandiri. Dung mandiri antong, mulai ma tarida siapa kita. Pemarahnya, kalau terlambat dimasak nasi, atau begini, mulai ma antong, mulai ma tarida na kariting bohina, na boha ma, na songon dia, mulai ma nanget-nanget, kelihatan yang sebenarnya. Namun saya yakin dan percaya seorang sarjanawan, saudara berdua, matang dalam segala hal, berpikir dan bertindak. Matang. Jika memang didasari oleh kasih Tuhan, kasih yang benar, apa pun yang dihadapi setiap keluarga itu, apa pun yang kita jalani dalam kehidupan itu, harus berujung di dalam kemesraan, walaupun di dalam kepahitan. Saya terangkan kemarin di konseling kita. Tidak berbeda-beda sekarang agama apa pun, suku apa pun. Silakan Anda lihat berdua statistik di negara kita. Searching juga hari ini. Tingkat perceraian setiap hari meningkat. Bukan hanya di kalangan mungkin agama-agama yang lain, tapi di kalangan Kristen juga. Kenapa bisa terjadi seperti itu? Jika firman Tuhan berkata pada hari ini, "Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-murid-Ku, jika engkau saling mengasihi." Kita telah begitu dalam menerangkan kasih itu tadi. Kasih itu memang rupanya harus betul-betul mengabdikan perasaan, pikiran, menerima kelemahan dan kekurangan setiap orang. Jika ini terjadi, mampu. Ai ndang adong na so marhahurangan. Setinggi apa jabatan orang, sepintar apa dia seorang suami dan istri, pasti memiliki kekurangan satu dengan yang lain. Holan ala ni soal selera pe nga olo hita marbada i jabu. Selera. Selera ni amanta i ingkon panggang do. BPK. Ro inanta i holan mangan goak mie panggang pe nga muruk. Kan ingkon manuk aha do, songon na i jolo-jolo on. Manuk aha do tahe na i rumah makan na i son i? Ini ada rumah makan depan ini. Ya, kalau dibeli kawan-kawan dari situ, saya ikut juga makan, walaupun lembeknya minta ampun. Manuk sioto do ra i ate. Selera ni inanta i manuk sioto. Selera ni amanta i panggang. Hanya karena selera juga sudah sering pertikaian. Belum lagi soal prinsip hidup. Belum lagi soal etika berkeluarga. Holan so dipangkulingi ho annon hatop dibereng ho simatuam an silaban an. Apalagi sasilaban do halak on ra ate. Sasilaban do sanggul do hamu. I do. Ndang di Dolok Margo ate. Di Dolok Margo do. Aduh, molo di Dolok Margo batu isi godang. Dari situ Sumber Batu, iya, Mang, ya. Ya, saya sudah sering ke situ, ke Sumber Batu itu. Batu peo muse do, batu hitam. Sumber Batu Sumatera paling sampai sekarang belum habis-habis, Mang, ya. Terus. Holan so dipangkulingi ho annon silaban on dibereng si boru silaban on. Tak kau hargai bapakku, mamakku, inna. Mulai harak iponna. Demikian sebaliknya. Holan so burju ho annon tu amang Silitonga an, tu boru Juntak an, boru Silaban, anggo ho habis do ho. Tor dohonon ni si ibana do, si Josua on. Kau hargai mamakku. Kadang mulai. Begitu. Ba iba pe ni alaman do i, baru mangoli iba. Kau nggak bilang apa tadi sama mama? Kok nggak ada kau bilang apa-apa, inna. Hape iba na bingung, gua ada dohonon, na roa kan. Sadari iba ndang pangkulingi holan alani. Begitu rupa-rupa berkeluarga. Namun, itu makanya saya bilang tadi, tidak ada rumah tangga yang tamat sampai ke liang kubur pun mau mati, sampai mau mati pun, keluarga ini tetap terus ibarat lembaga pendidikan yang terus belajar, belajar, belajar. Tidak ada habis-habisnya. Perubahan-perubahan kemajuan zaman pun mempengaruhi di dalam rumah tangga, iya. Saya 3 tahun pendeta resort di Riau, di Bukit Tua Balam, jalan lintas Bagan Batu. Semua itu pelayanan saya di daerah perkebunan, masuk ke perkebunan. Jadi orang-orang yang hidup di perkebunan ini begini, kalau dulu kan, sekarang sudah ada IndiHome apa sebagainya. Kalau dulu kan masih rata-rata parabola di sana. Holan alani parabola on, berbeda do godang suami istri. Kan rumah di kebun itu gandeng semua. Satu afdeling contohnya sekian ratus KK. Jadi gandeng ini rumah ini, tak, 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 tak semua. Jadi nggak ada batasnya ini, halamannya nggak ada batasnya ini. Holan di tohor parjabuan parabola. Tohor parabola. Intor ro do inanta na i lambung jabu on tu amanta i. Holan hita nama na so marparabola, inna. Halak i nga marparabola. Songon i ma unang on torus. Jadi laho ma iba tu barak i, sude ma marjojor parabola, parabola. Sada 2 meter, ai do jarak ni jabu i. Hape iboto hamu do, na niutang do sude parabola on, kredit do. Era modernisasi juga bisa mempengaruhi rumah tangga. Apalagi yang berjiwa konsumeris dan hedonis. Kalau tidak diikat dengan cinta kasih yang benar, wajar kalau tingkat perceraian semakin tinggi. Wajar. Alai pos do rohangku ate, Josua. Apapun yang akan terjadi. Apa film itu tahe yang sampai tenggelam di laut menyelam? Apa? Saya lupa. Romeo and Juliet-nya tahe? Apanya itu? Iya. Setia. Dalam badai apapun, persoalan apapun, dia tetap mencintai istrinya dan suaminya. Sudah setia di situ kan? Ya, saya yakin dengan wajah-wajah kalian yang ganteng dan cantik, secantik itulah kasih yang ada pada kalian. Amin. Ya. I ma dohononku tu hamu hasuhuton ate, Amang Silitonga, Inang boru Juntak. Kita bersyukur kepada Tuhan. Sejak kita diberikan Tuhan anak ini, si Joshua ini, sudah banyak kita berdoa kepada Tuhan. Nga diboan hamu tardidik tu gareja. Dioloi hamu do padanmu disi. Na olo do hamu manogunogu dakdanak on tu hata ni Debata. Na olo do. Sahat tu manghatindanghon haporseaon. Nuaeng puncak ni pertarungan pertanggungjawabanmu tu nasida. Kau juga bersyukur Joshua masih sempat dipangulihon bapa dohot oma. Godang, godang sanga dipangulihon natorasna. Godang. Bersyukur kepada Tuhan. Nuaeng mauliate ma tadok tu Tuhan i ate. Bisa bapak mamak mengantarkan. Sebenarnya olat ni do tanggung jawab ni orang tua. Molo adong pe annon dilehon bapa on, ala dokter bapa on, adong i paradihian jabu, gabe dilehon tu ho i pe paula so bereng ma. Sebenarnya harus kau yang mencari. Ai ndang adong ra halak Batak na jolo ro mula-mula mangaranto tu Jakarta on, intor dilehon bapakna jabu. Ba di dia adong i, anggo on jabu, ba, marhua ro tuson mangaranto i. Ai nuaeng kan nga lam manjaha, ai memang sari ni halak Batak on na margelleng on. Sahat tu pahompu, tu nini, tu nono, isarihon. Berbeda kita dengan orang Eropa. Orang Eropa begitu mereka pensiun, beta, tamasia inna, keluar. Ndang porlu i. Ai mate do iba inna kan. Molo hita daong, sahat tu sundut parjolo, paduahon, patoluhon, paopathon, torus iparade, ah, tu pahompu annon inna. Sebenarna olat ni pangolihonon i do, ate. Loh, udah disekolahkan kita, ya mandiri dong. Ada dikasih syukur. Tidak boleh lagi sebenarnya seorang anak banyak menuntut. Saya yakin Joshua, namamu nama nabi. Mauliate ma di Tuhan i. Dan itu saya yakin harapan mama dengan mama, keluargamu menjadi keluarga yang bahagia, bertanggung jawab, adem dan damai. Songon i ma tu hamu suhut parboru. Ai molo nuaeng on, tumabo nama marboru. Aha do tahe didok umpasa Batak i? Anak hangoluan, boru. Aha do, baen hamu jo muse, na tarbalik godok. I do. Boru hangoluan, anak ha? Pangeri hu do sebetulna nian hata i ate. Sadis do sebetulna. Au molo hubege didokkon i, pintor huingot do inongku, pintor huingot do omangku. Beh, boasa heran so holong ma rohangku tu inongku. Alai terbukti do. Mamakku juga yang merawatnya sampai sekarang itoku. Molo nga mulai songon na ngali, ah, tu jabu ni ito on ma au. Pintor inna, beh, tersinggung do nian i, beh, beh, inna baru nang inongkon nang na so jolma be au ibereng inna roha, hansit do inna roha. Alai ingkon tu boruna i do ibana laho. So naung godang nian sipata dilehon hepeng sian boruna i, sian iba. Umgodang do tong sian iba. Alai ingkon tong do tu boruna i, ah, daong tu jabu ni ito on ma au. Memang i zaman on sai hera na tumabo do na marboru on. Nga tarbalik rupani. Alai na naeng dohononku isi. Toho do i molo didok anak hamatean, boru hangoluan. Ala memang ingkon do jolo ni anakna do molo nga matua. Holan alani do i. Alai tutu saleleng marsahit ibana dipatureture, ba boruna i do na rade paturehon. Hape mambagi arta i tong anakna. Sipata ndang adil. Jadi au tu omakku nuaeng i do, nga marumur 20 taon omakku, itu saya katakan itu. Molo adong masmu oma, pallean ma sonari tingki mangolu ho tu borumi, unang pola ipaberengbereng hami anakmu. Berilah, ningku. Ai olat ni i do jambar i. Berbeda kita dengan orang Minang. Kalau orang Minang, anak harus pergi perempuan yang memiliki semua harta warisan. Berbeda kita. Alani i hamauliatehon hamu ma boi marhasohotan ibana. Janjimu tu Tuhan i nunga dioloi hamu pagodanggodanghon ibana mangajari di bagasan hata ni Debata, asa mangolu di bagasan holong ni roha. Mari kita juga memberi nasihat yang baik. Unang be tapamanjat tong. Artina holan mangalualu molo, ai on sahit ni orang tua sonari, holan mangalualu gellengna, pintor irespon, ndang sude ingkon responon. Dan jangan biasakan langsung mengadu-adu ya. Inang boru Silaban, molo adong na hurang di hamu na dua annon, pintor laho ho tu bapa, di halak Batak ndang boi songon i. Nggak bisa. Kalau kalian cekcok ada sesuatu perbedaan, so tung pintor mulak ho tu jabu ni bapa, nggak boleh. Dalam tradisi Batak nggak boleh seperti itu. Tumagon do tu jabu ni Simanjuntak jo laho, bapa immu. Ai kan nga hudok nantoari au bapam do. Sadari on ma dung maradat hamu annon bapam nama au da. Ndang pintor laho ho. Pantang itu. Dan usahakan menyelesaikan semua persoalan tanpa melibatkan orang lain. Itu yang Kristen yang dewasa. Itulah kasih. I do holong ni roha. Molo holong roha tu suami istri, unang paboaboa kelemahanna tu halak. Eh, nggak tahu lah suamiku ini, so huboto do amanta hami on. Laos dipaboaboa hahuranganna. Sering kita tidak sadar, amang inang, di situ kita menceritakan kebobrokan suami kita atau istri kita. Ai so huboto do amanta hami on. Bayangkon ma jo, nantoari pasampathon ma i jabu bukuna, isampathon on. Laho ibana muse, ndang huboto be, naung gila do hura amanta hami on ninna. Dohot tu halak didok gila amantana. Biasakan menyelesaikan persoalan sendiri. Jangan. Itulah kasih. Firman Tuhan hari ini menyatakan, apala sian on ma, dan inilah pertanda bahwa engkau adalah murid-muridku, jika engkau saling mengasihi. Kasih itu menutupi banyak kekurangan dan kelemahan, dan bahkan menutupi banyak sekali dosa. Dirahuti holong ni roha i do sude hahuranganta. Hiduplah dalam cinta kasih yang benar. Keluarga kita pasti menjadi keluarga yang bahagia. Tentu jika kita berbahagia selalu walaupun menghadapi persoalan, kita mengharapkan Tuhan akan senantiasa memberkati hidup. Hiduplah dalam cinta kasih yang benar. Amin. Mauliate ma rohanami di Ho ale Tuhan, di hataM naung sahat di tonga-tonganami, lumobi ma di parsaripeon ni ianakhon ni huriaM sadari on, Joshua Pangihutan di Liano Silitonga bersama Feni Aselia boru Silaban. Ho ma Tuhan na mamasu-masu rumah tangga nang keluarga nasida. Asa songon na pinangido ni hataM sadari on, mangolu nasida di bagasan holong na tutu sian Ho. Asa molo jumpang angka hamaolon i, tongtong dirahuti holong ni roha na sian Ho nasida. Pasu-pasu ma nang angka rencana-rencana nasida sahat tu angka tingki na naeng ro, di angka rencana paradaton, dohot manang na dia pe na hombar tusi, Ho ma Tuhan mangurupi keluarga Silitonga nang keluarga Silaban. Antong nang ulaonnami sadari on, tu Ho ma Tuhan hupasahat hami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Kita puji Tuhan, amang inang. Kita bernyanyi dari buku ND 755 ayat 1, dan pengantin berdua datang menghadap pendeta. Saudara-saudara yang dikasihi Allah, saudara-saudara bermaksud akan melaksanakan perkawinan, tetapi sebagai orang Kristen, saudara tidak layak melangsungkannya seperti cara perkawinan orang kafir. Sebab itu, dengarlah firman Allah tentang dasar perkawinan orang Kristen. Setelah Allah menjadikan manusia, berfirmanlah Dia, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong bagi dia yang sepadan dengan dia." Selanjutnya Tuhan Yesus mengatakan, "Barang siapa menceraikan istrinya kecuali karena jinah, dia berbuat zina. Dan barang siapa mengambil wanita yang meninggalkan suaminya, kecuali karena zina, dia berbuat zina juga. Oleh sebab itu, yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Demikian firman Allah kepada laki-laki. Hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat, telah menyerahkan dirinya baginya. Jangan marah kepada mereka, tetapi perlakukanlah mereka dengan penuh cinta kasih. Hormatilah mereka sebagaimana pewaris kerajaan hidup yang kekal. Selanjutnya demikian firman Tuhan kepada wanita. Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan, karena suami adalah kepala bagi istri, sama seperti Kristus adalah kepala jemaat. Hendaklah perilaku istri itu tulus, sopan, lemah lembut, dan penuh kedamaian. Perilaku seperti itulah yang dikehendaki Tuhan dan sesama manusia. Karena itu, hendaklah kamu menjadi pelaku firman Tuhan, penuh cinta kasih, keramahan, dan kerendahan hati. Hendaklah kamu saling membangun dan saling mengasihi. Jauhkanlah kegeraman, kemarahan, pertikaian, dan fitnah. Tetapi terutama hendaklah kamu saling mengasihi, sebab kasih itulah ikatan yang paling sempurna. Dan biarlah damai yang daripada Allah menguasai hatimu. Segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu di dalam nama Tuhan Yesus, supaya Dia yang menguasai hati dan pekerjaanmu. Saudara telah mendengar firman Tuhan tentang dasar perkawinan orang Kristen. Sekarang saya bertanya kepada pengantin pria, Joshua Pangihutan Dilianto Silitonga. Bersediakah saudara di hadapan Allah yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang berkumpul di sini menyaksikan bahwa saudara menghendaki Feni Aselia Silaban menjadi istrimu? Bersediakah saudara mengasihi dia dengan segenap hati dan berbuat dengan segala kekuatanmu? Dan bersediakah saudara bersama-sama dengan dia melakukan kehidupan yang kudus? Bersediakah saudara untuk mengerti dan menanggung kelemahannya yang ada? Dan maukah saudara berjanji bahwa saudara tidak akan menceraikan dia sampai kematian akan menceraikan kamu kelak? Apabila saudara menerima semuanya itu dengan hati yang ikhlas, jawablah dengan, "Ya, saya bersedia." Kini saya bertanya kepada pengantin perempuan Feni Aselia boru Silaban yang telah dipilih saudara Yosua Pangihutan Dilianto Silitonga menjadi teman hidupnya. Bersediakah saudara di hadapan Allah yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang berkumpul di sini menyaksikan bahwa saudara menghendaki Joshua Pangihutan Dilianto Silitonga menjadi suamimu? Bersediakah saudara mengasihi dia dengan segenap hatimu dan berbuat dengan segala kekuatanmu? Dan bersediakah saudara bersama-sama dengan dia melakukan kehidupan yang kudus? Bersediakah saudara untuk mengerti dia? Dan maukah saudara berjanji bahwa saudara tidak akan menceraikan atau meninggalkan dia sampai kematian akan menceraikan kamu kelak? Apabila saudara menerima semuanya itu dengan hati yang ikhlas, jawablah dengan, "Ya, saya bersedia." Sekarang saya meminta saudara berjabatan tangan sebagai tanda perjanjian saudara. Saya terima kasih. boleh diceraikan oleh manusia. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Ya, silakan. Ya, di sini kami serahkan akte pernikahan saudara berdua. Kalau belum diselesaikan secara catatan sipil, kami anjurkan untuk segera menindaklanjuti. Menghadap, menghadap ke depan. Tetap, tetap di situ. Lehon hami ma tingki tu parhalado ni hurianta laho pasahathon cenderamata sian hita. Mauliate amang pandita nami. Tu dongan sintua dohot calon sintua, rap udur ma hita dison. I ma na laho pasahathon berupa kenang-kenangan sian huria i tu kedua mempelai. I do tutu, nunga dipasahat partingkian tu parhalado, mauliate godang ma di Tuhanta, tarlumobi di amanami pandita, di sude tangiang, asa lam togu haporseaonmuna. Au on dope hubege jamita lobi 30 menit tu pengantin. Tuhan memberkati amang pendeta. Dan itu doa kita. Biar iman kalian teguh. Cukup menyentuh rohani. Saya yakin dan percaya itu karena Tuhan. Ndang songon nidok ni amang pandita i nangkin, ala tintin marangkup do annon gabe boru Juntak ma annon borunami Silaban. Ndang alani, Tuhan yang menunjukkan itu. Teguhkan imannya. Jadi mauliate godang ma tu keluarga Silitonga dohot Silaban ate. Saya masih teringat dengan pembicaraan dengan Bapak Joshua di rumah kalian waktu saya berkunjung ke sana. Andigan do mangoli si Joshua i lae, ningku. Ai ma da, nga isuru ompungna. Berkarir do torus, inna. Diingot amang Silitonga do i. Kau berdoa kepada ompungmu, sebenarnya diharapkan kamu pada saat itu harus sohot, ya. Ya. Saya ingat itu. Oleh karena itu, hari ini kalian sudah diberkati oleh Tuhan melalui pendeta. Kami dengan parhalado juga seluruhnya dan jemaat mengucapkan selamat berbahagia. Dan ingat selalu, kalian saling kasih mengasihi dalam cinta yang dikhotbahkan oleh Amang Pandita tadi dari Yohanes 13, bahwa kita adalah murid Yesus, tunjukkan bahwa kita memiliki kasih. Oleh karena itu, sesuai dengan namamu Joshua, ala naung di bagasan holong marsihaholongan hamu, gabe sada ma hamu manomba Debata. Ingat Joshua 24 ayat 15b. Alai anggo hami sajabu, Debata Jahowa nama siihuthononnami. Selamat menempuh hidup baru, jadilah keluarga yang berbahagia. Mauliate, Tuhan memberkati. Jadi, nyon ma Pahusorhusor hamu di bagas rohamuna manamba na songon nidok ni amang pandita nangkin di khotbahna. Tuhan memberkati. Horas. Mauliate, dongan parhalado. Kedua mempelai, kami persilakan memberikan salam hormat kepada kedua orang tua. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namamu di hatiku. Tak dapat kubalas cintamu, ayahku. Takkan kulupakan nasehatmu, ibu. Hormati orang tuamu, agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih, ayah dan ibu. Kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doaku berseru. Tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Terima kasih, ayah dan ibu, kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doaku berseru. Tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Tetes air matamu yang kau tabur dituai bahagia. Kita puji Tuhan, kita serahkan persembahan kita kepada Tuhan, menyerahkan persembahan ke depan. Berbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap, dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhan, ya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota ibadah kita, kita bersama-sama memohon di dalam doa Bapa Kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni kesalahan kami. Dan jangan bawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia dari Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus kiranya menyertai dan memberkati saudara-saudara. Amin. Parjolo tadok mauliate tu Debata Amanta Pardenggan Basa, ala acara pamasumasuon anak dohot boru ni huria i nunga mardalan dohot denggan holan ala asi ni rohana. Na mangihut tusi di hamu keluarga besar Simanjuntak, keluarga besar Silaban, sahat ma hita tu acara na paduahon kata sambutan. Dohot on parjolo ma hupangido hami sian keluarga Silitonga, santabi, keluarga Silitonga, baru muse mangihut ma annon keluarga Silaban pasahathon hata na uli, hata mauliate di parjumpanganta di bagasan tingki on. Pinasahat ma tu keluarga Silitonga. Syalom. Parjolo tapasahat ma hamauliateon ni rohanta tu Amanta na martua Debata. Nunga mardalan dohot denggan di pamasumasuon ni anak dohot boru ni huria i. Marhitehite amanta pandita naposo ni Debata. Na paduahon, hupasahat hami ma hata mauliate tu hamuna amanami amanta pandita. Santabi jo amang pandita, ndang adong di hami buka acara, aha do tehe margamuna, asa huboto hami mandokkon hata. Simanjuntak do hamu, ba berarti tulang ni na mangoli on do hamu. Sian Tarmen do ra hamu ate amanta pandita. I do amang. Nga tu dia laho pandita i? Sian Tarmen do hamu? I do inna ah. Tabo jamitamuna i, lago-lago tinangihon. Mauliate ma amang. Beremuna do na pinasupasumuna dohot borumu. Selain sian hami paranak, pasahathon mauliate godang ma tu hamu amang pandita, Pandita Simanjuntak. Unang holan sonari di jamitamu, tangiangkon hamuna beremuna on tu angka ari na mangihut. Asa gabe rumah tangga sitiruon nasida, jala rumah tangga na mabiar tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma di hamuna amang parhalado ni huria, hurianta on, amanta sintua, inanta sintua, di panghobasionmuna di na manjalo pamasumasuon anak dohot boru ni huria i. Tu hipasna ma hamu angka amanta sintua dohot inang sintua melayani hurianta on, Alana garejanta on nunga gareja na leleng on anggo so sala au. Terkenal do gareja Poltangan. Sehat ma hamu ate, angka amang sintua dohot inang. Suang songon i nang di hamuna naposo bulung. Song leader, parpiano, nangkiningan tingki laho masuk pengantin, ndang hoto manang na ise hamu na manjalo dohot ende. Tabo endemuna i laho manjalo parmasuk ni pengantin tu bagas joro on. Mangihut ma hamuna, unang hami marende hamu, dos dohot ma hamu gabe pengantin. Mauliate ma di hita si Raja Silitonga na mamboan anakhonta dohot parumaenta manjalo pasupasu pardongansaripeon di bagas joro on. Di hamuna borunami nang berenami, mauliate ma. Nang di hamuna tulangnami, hulahulanami Raja Simanjuntak. Mauliate ma rajanami, nunga dibereng hamuna beremuna na marhasohotan manjalo pasupasu sian Tuhanta marhitehite naposona. Nang di hamuna pe hulahulanami raja i Raja Silaban, mauliate ma rajanami. Rap buat hita di anakhonta manjalo pasupasu pardongansaripeon. Marsantabi hami tu hamuna raja bolon, nunga i dos ni rohanta, dos ni pangkataionta. Tung so saut pe annon unjuk dung sidung sian gareja on, adong do annon tingki na uli pasangaponnami hamuna hulahulanami Raja Silaban. Di partingkian na i ma ate tulang, partingkian na uli, partingkian na denggan, tong ma i ala ni angka Covid-19 on mambaen gabe tartunda sude angka sangkap na uli. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhan. Horas ma hita. Pinasahat ma tu keluarga Silaban. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Jumolo tutu dohononta mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala dilehon do di hita tingki di manogot on, di na mamboan anak dohot boru ni huria i di pamasumasuon sadari on. Songon i ma nang di hamu amang panditanami, mauliate ma di angka jamita tangiang naung pinasahatmu tu anakkonnami di bagasan sadari on. Songon i ma nang di hamu pangula ni hurianami, parhalado ni hurianami, na manghobasi ulaonta sadari on. Lam ditambai Tuhan ma pasupasu di hamuna, lam berkembang ma nang huria Pasar Minggu on. Di hamu tulangnami, hulahulanami, mauliate ma tongtong dohononnami tu hamu, ala dohot do hamu mandongani hami mamboan anakkon beremuna tu huria i laho mamasumasu. Tung Tuhanta ma na mangalean pasupasu di nasida, jala tangiangmuna i gabe pasupasu di nasida tu angka marsogot. Songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Dohononnami tongtong mauliate tu hamuna, rajanami, di tingki na on ro do hami manjou hamu, manggogoh hamu, di na laho manguduti ulaon adat di tingki ari na naeng ro. Pos rohamuna, pos rohanta, pasupasu ni Tuhanta do sude angka sangkap ni rohanta. Kepada pengantin, tadi cukup bagus tadi khotbah pendeta. Saya hanya mengutip sedikit tadi, bila mau jadi murid Yesus, maka kalian harus saling mengasihi. Itu yang jadi pegangan, ya. Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Mauliate ma di angka hata na uli na denggan naung pinasahat ni hamu amanami sian keluarga Silitonga, suang songon i nang keluarga Silaban. Masuk ma hita muse tu sesi na berfoto bersama. Parjolo pengantin dengan pendeta. Kita siap-siap, parhalado dengan calon sintua, foto bersama. Dia, selanjutnya pengantin dengan pendeta dan parhalado dengan calon sintua. Selanjutnya, pengantin dengan orang tua pengantin wanita. Dia, kami membacakan sesuai acara yang sudah dibikin, dibicarakan di sini, Amang. Apakah itu kita jalankan sesuai urutan-urutan yang sudah ada di tangan kami, sesuai acara yang ada di tangan kita masing-masing? Dia. Yang keempat, pengantin dengan orang tua pengantin wanita dan keluarga inti pengantin wanita. Angka i do urutan ni baen son. Iya, yang kelima, pengantin dengan orang tua dari kedua belah pihak. Iya, Amang Silaban dohot Inang tetap berdiri di tempat. Patarik hamu ma, ai boruna hamu. Iya, yang keenam, pengantin dan orang tua pengantin pria, Amang Silaban dan Inang boleh duduk di tempat. Yang ketujuh, pengantin dan orang tua pengantin pria, juga keluarga inti pengantin pria. Dia, yang kedelapan, pengantin dengan teman dari pengantin wanita. Yang kedelapan, pengantin dengan teman dari pengantin wanita. Selanjutnya nanti bersiap-siap pengantin dengan teman dari pengantin pria, supaya siap-siap. Nanti dulu, Amang. Nanti ucapan selamat dulu. Oh, gitu ya? Iya, iya. Keluarga Simanjuntak dan keluarga Simamora. Iya, nanti aja, Bang, setelah ucapan selamat dulu, ya. Iya. Ya, terakhir, pengantin dengan teman dari pengantin pria. Ini yang terakhir, Amang, karena nanti masih ada acara jam 12 martumpol. Iya. Kami undang ke depan orang tua dari mempelai laki, juga mempelai orang tua dari wanita untuk berdiri ke depan. Kita memberi ucapan selamat, tapi tidak perlu salaman. Iya. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 424 ayat 1 dan 3. Nanti dilanjutkan dengan paduan suara LPSO HKBP Kramat Jati melalui YouTube. Kami mohon tetap jaga jarak, Amang. Dilanjutkan koor paduan suara dari Kramat Jati.